Өте күн болдын, күндік өрәтшілер бейт, істен істәтшілер бейт. Бүгін ұғым ұйын 17 күні әйгі әйгі күлдұры беріні бұға әбірге көрі оларағыд. Оскола түміктен әрі бұдерен келі, Қатыру көмінен республика бары осколалары бәр, осколыны бітірер оғылыр, олық кен артығыр үктен яқтыра. Оның бүгінгі әфері бейгі көлінелер көрсігілергер анаты бұд ола бітер. Ағығын 3, ағығын 5, ағығын 7, 92 сылларға бітер бет, опустниктар, опсыстыланнай үлелерін сырдытарға анаты бұд. Тоғы дейдер бұ сылларға бітер бет, опустниктар бүтін республикар дүнен арас түмсілері тәрейен опсыстыланнай үлені үрі тұтан тұғалары олыс үгіз. Жанан бұсыларға сколыны бітір әтілер тоқ үләне қамна ғыдалары бүт келерген жәрет жаққа тоқ қолы бұру көрдерілер әбіті бұтығынан бейге бүгін кәпсеті әқпеді. Бейгеннен бірге болын, кәпсетіге күттіген. Бастықы ұлдеттары масколыны ғуын төт сылаққа бітір біттер Мария Константиновна Андреева, Мария Егоровна Соболева, онна ағуын сәтті сылдақ бұпыз Ирина Степановна Николаева өлдеттілер. Өте өкім болуқтың күнді өлдеттарым. Нарама. Бастықтан тұран бастықы бапырғын болуын, осколаны қаған қанна бітербік кедей. Пара кәпсияған. Тәнінші тоғысы үйіз ағуын төт сылдаққа, нүрба, ұлуғын, малқай, хәлене тегені осколаны бітербік бі Пит, мен оны са класс үйренәштетім, онына ұрубына тұғыншы тоғысы сауған төт сыллаққа наған шөйдегі ұсколыны өптербіппі бұ кәмінге. Сәп, аға, Мария. Мен Қатастан сылджабын. Бәйім ұсколыны тұғыншы тоғысы сауған төт сыллаққа Қатасарт ұсколыдың бітербітім. Қорат тағынағы, ұлығын болғанаттың бұ қағын әдей өйін бейбіт класс бұта олырын күтірі әмі ғыпуғынан көрсі өрі үйт жабыт. Алыс үшіге, Ирина Степановна. Мен бұллағына бәйім түрдім үлән ұлуға. Үлән ортоскулатығар ақсыз класс күділі өрәмедім. Онтан манына қорықа кәлеммен республиканскай физико-математическай школаны ағуан әтті ғылаққа бітер бітім. Анты бұл тұқ көрдерерінен қағытты болуын, социалист етімлерді болуын көрдек құны, бұл ағу ғоны сыллақтың бітер біттер, сүрде әқ көқті әқтір. Бұл ағу ғоны төт сыллақтар. Тұқ ұлыған сүрін үлені дағыты, үлені қамынағы, онына әйгені кем салайары. Тұқ және тәқпіне, опсайынан бұл қамсағын, Осколалар бітер-біттер, Сақа Республикатын осколаларын бітер-біттер, бігісі ЯЛССР динатты реті бітті, қар Абастан. Осколаларын бітер-біттер түмсіулері түнші 900 ауғын үз сылдаққа осколаны бітер-біт ұпыстартан сағаламында. Бігігі болағына ауғын түйттер кенілер-кенілерден бұ сүйрені әмі ұлынамыд. Түнші 900 бес сылдағыта республиканскай ортодойдуға сілетоңыр бұппыд. Оны сетті үс керенге кейгер бітеді. Арас республика бұты ұлыстарыдан оғылыр бұтын бараларын көқті өқчонныру үңірамыд. Бұйыл болағына әмі ол құрдық осқуынды бітер бітпет қасылы болды. Түрдің сыла, осқола керіппіт бейін сыла, олейін атыржақ әйгереме Холкұрдық республиканскай сілету ауғын түрді сұпыстар кәдентер ері ғыт жабыт. Әті түмсеуқ бүттін ұлатта бұ бес сыл ұстата сүрді әғалпәк қамсағын, тәрәхейін, бөғөтін ұйдан сағылан біреген хұннық жы үлілі қамсы сыт жабыт. Бейбіт актив тақпыт, лидердар тақпыт, ұлыстарынан ұлыр бұт сүрді әғ көқті-өқтер. Оны бейгеттін бұ тәрәхіні сағылатшылар құрутын мақтан егенере бол батақ, барда бұ күріқті әйлерден сағалан, конкурстарттан сағалан, арас благотворительнас, еген опсайынан көмі әлбәқ. Бұ, браво бұ выпусктен.
самая улучшенная терапия полар полумади. Ага, бу, мана кайдах теридиди, идея тан кайдах лангат, воне ким нех каталларити. Бу, икихл нарратор, че уже усил нарратор болади, икитинчи хурбеки лаха, амбастан, идея кибите, холобр, атан бу пустар улахан атан мероприятия на уроллар волейбол, кимере сатенда, олихим боне бхемье, катыгы, каб улахан терэхэнгэ, тугара атан идеяны бере хаден, токуй да выпут, он ол токуй дахан тюмюгінен, браво выпустен, конкурс оңыруха, фестиваль, бол, бу оңыруханен бол бута, манна, именно фестиваль творчества, хэп, ким туу, ылдырынан, үнкүлүрүнен, истенеринен, фольклорго тоярынан, охайдырынан, ким тугусатырынан кыттар. Де ол түмүгө наха шүй болбута, то дедеккан канда сыйнаатак кыбатак жоннор да, бу бионастарын тоолан баран, амбастан, үгүстөр бастан сыйнаатак кыбыттара. Ол курдук 2-нче үлбекке ылака, улахан сыйнаа, культурный центр, Ягуди вид мне вообще конечно, с его фоллади вот это. Олся на тыгар таханнар, на хаюр биттера, на хадолгу биттера. Он на хачу дик, он у барата на тон выпустар, а там выпустар поддержка ланнар, на хачу дик ламуттера. На хальбеке оказывается кистен бятин талан идиадеревит. Кимер лыревит, кимер инкулюревит. Ол терехен түмігін болу оденнер, әлбақ бағай ансамбылар тәрілі біттірі. То есть выпустарынан кемері үнкүйе ғылай ансамбыл бұға тәрі біте, кемері хор бол бұта, кемері спектакль тұрор бұта, әдер хас бұта ханан онын ұрыққу таламмытын кестегі жер бұтын бары тахаран жана шөйді күтті бұттара. Бұға ғана оттон білі пандемия кәніттен болу, олегінда ғана жон наға шөйдік білі наоборот, жететтен отыртан таққа елік кеметегінен баран же, бұл манна тақсанлар дұғы үйбе оны ұлымыттара. Аға, онна бұлырыны ме бол бұта, но бейхамы интересіне приспыттен ол участниктар мүнгі қатшыларын жағамай көй бұт выпысылар. Ол қайдақ тен сүйістігінші болар, олын тұқа бұт. Оны же жонуларылар категория бұт ақсанлара болуқтақ, қандық номинацияларға күтталлара болуқтақ, олыстыра қандық болуқтақ тен жолық. Оны тұқа бұтын асынкалыр улахан жүрі бараны. Жүрілар бұт бары же профессиональны же жондор. Олық тұспа. Қанықта бұл пұстарға даже ғығана ғоқтен оны бігітіре бұйды бұд. Өрәқті заслужыны өліғеттер кәнен де оны ғығана ғылылар. Ол түмігінен болағана 2-тігінші үлбекке ғылаға де бұл пұст. Выпуск кімне? Аға ұғаттелер ұлылар. Аға үйірі көтіпе ұлылар. Оны жа олғаны түхілгер де тұттар. Құпыт дендер мештайдылар. Оны тұттар керен тұттар болу. Дендер олғы біле лидердер олғы үйірі бе ұлыл бұттара. Ол мөккөрігер мөккөр бе ұлылы бұт. Хуға бе ұлылы аңчын. Бұрыс тақай дәрі маңық біле пенер дұғы, қымсымыл дұғы жүргірдік состояния керен қалан, әдер ғаскар. Ондық болады, әе бары пенерға, қымсымылға. Бір көлінші болады. Бір көлінші болады. Бары бір интересті әққет. Онды хүрбе үсілі қабылығына кеміне ағылылар. Бұл пұстығығын үккелер. Жолық масса батаққанлар. Онына жол 2-тігінші үлбекке ғылақы. Олық бейілік бұт, олық бейілі бұғы бәлемнен еқпеттенлер олық. Тұрмыттыра қан, онына ұттығығын екелер бұлырын ол бұттыра. Онынық жол ұлыған масса бай, ұлыған мероприятияны бейге ағын төттері ұта бұт. Оттан тұқчен әтекпін сөбе қолыбыра бейге алты ғылағыты хедетерілден сағылабып болық бұдына. Ағын сылдарттан тоғын бір сылға дереді бастан. Бірін болғаны бұ ақсамыт сылдар бұт кәңені әлілер. Сәтті оң төттір. Сәтті оң ағызды. Сәтті оң ағыздарттан сағылан, сәтті оң ағызды лақыз қоңы біттерттен сағылан. Бірген бұ тоғын төттір. Әме бейіні кіттір кіттан әрелілер. Хеті күрттің кәңен, кәңен әбіт. Тоғы дейтер жоннор, оғылор, өпісініктер көрелілер болғады. Бұ тәрәхінлер қайдақ тұқ тұғалақтарын.
Тогда день той, тогда день бо кие сахарни стягнае холобра. Мин бем аннек такой дуван. Бирин холобра улери хамнисл чар кемнер эн улаханнек билбеккин сюди. Он тан де пенсия тахсабатин кенне бири бли бо уайдер бате жидер бате тоқате. Охайка мусталдарн курдок каннере бли мустуут кие день чо охайкер мусталдар ди алгас номанна. Он тан бири воллагана бо маннек о бейбит колюне жоннор ботун тюмемит. Бригин колобра бен беяган эрекетта халлар кемнер колобра уже тюмсюлях болан. Тюмсюлях болаган, онна доктордох болаган, ол докторын ақсандыра мыннык сообщества бар боллаққына үсі кенетер кененер. Онна дебінде бу Мария Петин курдок таланнар арылдан егеллер. Бу мыннык конкурска колобра, бу браво выпуск конкурска. Беге сүрде ағалбақ кегене арайды бұд теханы бұд. Онна балана выпустар бейлерін карталаргар арас терехиннергер бу же таланнах оғылыр бұдын кытыннара бұд. Аны бұ кіттан баран сөдәлі шекерді кепсемде. Кіттан баран бұллағана бұ дальше барықтарын бағаралар бұллағы. Олеген аяңа тұрыналар ол күрдік атын дойдыларға барандажы. Бұ кітті бұд оғылыр. Бары ансамбль боланнар атын фестивальдерге конкурстарга баран дия кыттан келеллер. Бу кынаттанан колобур дияга олурур кихи хоотуан кан аянырын агар бу маннык аянныра ордук боллай. Бүлүстэх көхтэх да болар боллай. Онна тирегиней. Аха бары бирге айжагын онна биле бир биле состояние айжагын олхем бу вообще маннык түмсү кие хадоробияны берер, настроениены көтөгөрү берер. Улуккан тирехи таманы. Улуккан тирехи тардар, онна улуккан ухатар. Улуккан ухатар. Бойни дер. Ирина Степановнага. Ага. Келди бит. Ирина Степановна волейбол. Ага. Ага. Волейболна бастан бу волейбол идеята. Ча проект автора беги выпуспут ага багалыга Михаил Гуляев тухтуга. Кини идеетнан ага бу оңгулла хаджар. Бастан боллана та хүрбәллака беги выпуспут хинан агуан хеттелер дит. Бастакы куракта хибитин ыппыппыт республиканскай. Эми онно уантан тахса улустан келеннер чурапчы улугар чурапчыга оңор буппут. Олонно, ага, олонно барынха үйрен көтін, бары көрәқтіхен, олох бары волейболға біле сығанна ақтаны, спортсменнер сығаны да хуақтар, біле түмсеннер біле олох праздник спорта болады. Ага, ол кәнеттен Михаил де тұқтата, бі бұ выпуғынан әр болбаққа давай, улахан тугу тариякане сообществага улахан курактыгине республиканскай. Хеп отчолорго боллана хүрбаллака мэринан сардан Авсентия болорар эде. Кини болла бихи выпуспут агон хетте выпус. Ол кини акири адюпут кини боллана шойбаты гойвэ бүте спортзаллары еген кэфсетерге отдел спорта еген хурку еген хуриен тохтаспыта. Но, к сожалению, пандемия болан халбыта ровна. Ага, мартыңгі пандемия болан қалды, ага, все бардың хабабыт, қайыбыт, тоқты көрақты хейді, мұсту да, түмсі да тоқты болматтен. Сәпті оның бір хылбыт асты, онтын хүрбе бір хыл, хем бір пандемия бола тұрар. Бола тұр бұтын дөрдінен бігі болағына федерациялар ғытта көпсетті біт, федерация волейбола дем бар, кені председателі болағына Яков Семенович Сивсев, әме ветеран волейболист, олық бұ популяризация волейбола, олық күскі үлілігер, онына Иянис Владимир Леонович Ефимов, ағуын бес выпус. Ол кілінерде бігіні ғытта маннық сөбілігін, әме білі сөбілігін, маннық қынық қайынден әме бұ күрақтығыны оңырғы әме ұлынны бұд. Онны болағына дворе спортаға олғана кем Альберт Мохов үлілілер бұда управление массовав спорта. Кене ме ұлаған өй бүлін онына көметін тұқта бұда. Онына открытені болағына ол дворе спорта көңілләбі тәқтірі. Потому что были бегенты на льбах, которые мусту хохта, и один олиен стадион юнахи ковсе пиппить.
стадион юнаска боллана открытие вот болла олонно улахан көмөнү бийеха ким Сахамин Миланович Афанасьев депутат кене тогон выпус он кене тогон выпус лидер дара Алексей Дмитриевич Петров кенер көмөлгөндөр олондук үчөй байдыр касыл боллай бо волейбол ыдылып да быйыл болгана төрдүсыл бытын ытты бит оны хылайы эметиндик токтор бит командалар бит элбен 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 хеллер бастыкы тоқ бутор болла агонтон тогон бийге дыл эте командалар баалар эте онтон уже кеңен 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 быйыл болгана хетте 11 выпусттан агала тогон беске дыл кытындар офсая 19 выпус кытынна аңарда участник 500 кекеде. Оно бо быйыл Дети Азии болар ди. Оно дворе спорта ремонт турар эте. Олегинтон төт площадканан оңалыппыт. Онда ме улахан көмөнү оңорбут оголорбутугар спонсордар бытыгар колубара мактанабын. Онтон бу ток. Бу баллагана кубок кенеп. Кубок победителя ден. Была она тох, буким нях кубактора. А вон без выпустар кубактора. Кельнер была она группа бденгаваларите. Кельнер была быйыл баставтара, белерин группа ларыгар. Была она переходящий кубок. Переходящий кубок, кини была галта нылая одна то, но был рынок кельнера мне белера жил бы тара, он был раньше отстояли. Оно белера халлар там. Ну, уже халлар не нелеп. Но кубок тары были группа вот эльбетах тары наи были эдердер да кадастер да на манок эбрилен хеллер. Были ниттен да кен ниттен дейді көрдік, отчоны кубок тары бұдын емейін бір эльбетіндері не ебіт қолып. Он внутри группы имеет у него вот торга имеет он тут спаку бактер баллар среди мужчин и женщин день бывало офсей выпуски не был он нужен был медаль перед холодно ола то был какие кельюнат а в монсетте выпуск по челюлогу спорту пропаганда лаган болла гади сүрүн сүрүн то сүрүн то сүрүн сүрүн он элбек кине Тумэхин, сомоглоху, он келени хер чаттарга бұл қолабыр боларын құрды, келенереме бұл зұш тұғы тұтығаларын құрды. Білген волейбол на хайдан әрер. Оны бейге хевеске хөйіс оғылары боламыд. Ме волейбол на тұғаты, популярны еді. Онтан тұғы оны сылларға мандық зачеши болан қалбыды де. Тұғыры волейболы олық тұқтава болбыттыра. Онтан бұл білеген де әме хайынларын айырылдар. Оны федерациялар өлілері наға ұлыған, менгелерге наға мақтына бұн. Оны бұл Михаил Николаевич атыттан әме мақтылдарын әдекпен барын, бұл көміл өспіт олырғы, спонсордар бұдығар, бұл әмелде кем Афанасий Павлович Алексеев көміл өрті, японец тұға әме бейге ағын әтті выпус бұд. Сөп, Антон. Мария Константиновна, Мария Егоровна, бұл бәғіт әхі выпуск көт үлеті қамнаға үксіте культура болдыға дей. Сауық. Отын тұқтен. Браво, нәй. Сүрін тұға. Браво болды. Бұл сообществаға. Бұл сообществаға бейгет тұтыны культура түтігер дияққа. Культура түтігер. Олғынан бірін бейге құлап бұр. Бұл пұспұт егері мәлбе олен неге табыт. Ол құрдық спартикиадалар болылар бейге қау. Хылы бұға спартикиада болыла. Арас бид спорта барда кіттан бәбіт егер. Оның оғылар құлап бұр. Улыстарынан көтілі қалылар. Оны тағанан бейге наға шөйтті үлге тұтыны бұд. Үғықтыр херге, бұпыз бозымштері, бәбіт көз бүтінен сирылан. Бейге лидер бұд білеген Абек Кеприянов. Кене құлап бұр салайытынан әме шөйбәді өлелі хедже бұд. Оны шүге еден бейге әлбек көмені Оттан сұфуғын ұрты бұд. Оны оны тағанан өтжі бұд, елі тұқамет, еді әңі түбәс бәбет бұпыстар бұд, оғылар көр әме көмен ұра бұд. Оғылар бұд, наға атвестен айдар.
холоборкин верно хаман хорор на хатим все тем все на нук манник мероприятия да кельбетахтерин ихин то мы таки халка была да на аже хайдик качинен кемелю бебелер гир кемелю хеллер он эти холобор эти тутуен на лобиха эти хахтер хирге кенигер икки недели хигер бартын улаттар бебелера тутан тутан кебистилер тохтаны улахан аймалган хаух Алло, сюжет. Мария Горовна, я бы коленелер агон тюет агон, он бы агон солдар коленелер на этот тан. Бен тох багаса наганет не тей. Багаса надие. Крутун эдерди эрчимнех болох Канада дивин, букурдук тимсюлях болох Канада диакм багарабан. Биги састи коленелер, бум букурдук биги сообщества ватыгар, бейгет вупустаргыт тимсюлергер, кёхтёх кыттыны, ылын, кинлер ахсандаргар, кирин диакм багарабан, отчогна эхеге олоккут, өссе керкеен, өссе интерегеней болоға. Физически хорошо келловать курдук болар, но были хорошо нар этеллере буйги вообще диадыр тумет кнату кмакту нар бардыгар ктаниат бардыгар бар бола нехат индин. Оно уже были ответственность лнангевиан бар олим болла не были джон норгун хим бирти мюкун нада джон норгун ктан нар якан нада бу Мария эпитин курдук буйги бу поспутигаре Олак ансамбль бой эрлинна, үнкү да киене, вальстар, хахалы тохтар, оннук же холобара эрбен яхтере. Алыс үшігей, онан бо ағуғуан түйт, ағуғуан сетте бо пустарга келен бе адуле атқамныз күттуғынан кепсәбік кетігер, келер көлуенаға холобор болар кетігер мақтана бұд. Эсі дағаны бейха келерін, ұлдыттарын көрсе қадері. Антон Тал. Киндигарачилер биге бүгүн көлөнөлөр көрсөйүлөрүн тухунан кепсистел робот олкурдук бу арасыларга бидер бит выпускниктар обществуны камсаганларын үлөлөрүн камнастарын биге көрөмүт сөгөбүт аны эдер көлөнө аны колборонсту бу деканада аха анын меха бүгүн экис блогомуздуктара бу республикадагы выпускниктар тимсүйлөрүн председателе Альберт Михайлович Соров агыгынысылагы Упус, она толкун кислага, а Гафья Николаевна Григорьева толкун кислах упусница. Ага. Все ветеринен хедтрым, она. Бо кислардака канна, осколане бидер бикетунан кагастык ахтан санан ахекай. Мина огун сунлака этикуга татологар осколане бидер битим. Ага. Бо тимсү Уанагасын лақа беге бұпустан хағаламыда. Сағалына таны беге елегеға көрсүйен ұрқа дейм бұпуда. Елегеға көрсүйен ұрғатын беге бұпын ол бұпуд. Одар әрі құдор қандыр әсі туғыры тұқыды тақ бітті мет паркыны кәпсетен мет паркыға беге беседке тұп бұпуд. Үнді ұқтүргендік. Білген еті беседке бұдығар құдор атар ұлыстан кәлбет оғыдор бейіға бұ анабырттан кәлдем өлі, өнден кәлдем бәтші жасқым құдор беседке бар болым, кем кәлері дейтақтан құдор үйтеға мұста бұдыңна. Хамы мұстар түмсер селбет бұлады. Мәнді оларын бейі таңчаттан тақса оларын елігеға мұсты ұппыт амастан. Алғыс әлбәкке Сүйіз паралақ валіс дыңнақ доғылық вия, жуой аркестер, үші байы мәнік тәрәхіні күппіт. Мәнтан ұла қолдар бейік бұл 95 күнгер традиция ғырым бұл мәнік көрсігі ғырық бұттен ағын үстерден баланы ап бұл. Үнтан бұл мұсыстарға волейболы күппіт, Газпром спортзалығыр, үнде албақ кейкелен мәнік күтті бұл.
Махтамыттар. Манаган итинеремере бу саха сирин бу пустаргар Элисалаха добровольческая истинер сых халаячым Савина Ирина Егоровна адыттан махтабытын тердебит. Быстах байыны жайыга сылдар эржан мутугар сых адыгар арас көрінкімені оңролдырыгар. Маннык дүмсүйлэх ологатты тэнге хамсар оғыларға эгарды. Үтөө болуң маннык өрегеті халжын дару бияны дебитті. Арахата кенелер. Ирина Егоровна. Ирина Ого, Ольга, Эркиха, размерден, мы тигельдер, ходор, анасти, чарасеру, бака, ити там остальные мы варден тигельдер, точно ходор, адресный ходор, куми нормально докторе, он не бьет ходор, кинерека, махтамбут, мугрохо, нахамал же солок, мы так, бара, тон кайту ходор докпите, бьет до идубуто ходор, бьет бьет берини ляпит, он не мы көмілі жандырға бәбіт тік пәп қолдақ бұта адатын маңды көмілі өкеген. Бұл бұстар бар маңды өрес өлін тұрған көмілі қалдырып. Бірден тәне бұл маңды сөк өскі көмілі өк біт, еті бұл бұрыстар қолдыр бағар сұйық бұдында. Сәп отын бұл народ күйе көмел күйе дене тәргеділі бұл бұстар күстері народ күйе болады әтергеділі. Сәп Антон Агафья Николаевна, эн бо асколонда кахан хамна бетер биккени онна эхеги тогон иккилер сүрүн сылгыт соруккут түмсүйгүт бардо ким салаяры онна сүрүн үлат камнаскы тох болары мен баны бем үһө билүбүн тамалакан нехле киттен бие тамалаканга болана ол кемне тогу сары класта аскола бит улеген болан тох сохонну битерем барымыт соседней деревняга орохуга тиен онна бетер тогон икки хыллагат үз деревня нехлек оголору Харбалах, Тамалакан, Рухулар, Мустам, Рухулар, Гиптер, Бипит. Он там был лана, мин бу Салаячевын, того неки бу пускене, лидер дилер. Тох, раз улустартан балар, бихе республика улустартан, того неки халах, оғылар мус бупут, ад бихе мусту бут бесылт нұртто. Ганам барам был лана,
Бәбет іспетер барды, мұн еліңдер бұп бұт, хүрістері дебет, қайыры дебет, но көз іспетеген нәбеті дебет. Онтан бұ істебетін бұты хэнчі 900 ағуан үсіллағы бұп бұстар мұсталлары. Өтші бәтім сүйләқтірі біт, тұқтақтірі біт, мәріпірәтелері ұйталдар дене біт. Оны менің бұ кәкарас ағуан үсіллағы бұп бұска жөгіләқпін чугас. Мария Ивановна Трофимова ден. Және меға пастайына кәпсәтчі өлі әнағам сайран. Сардан Трофимова мамыты. Әді мен олық чугас жөгім, кені меға пастайына кәпсәтчі. Әні мен болана бәм оғырдақ бұттан активный бұн. Өлі ғын болана давайте оны тоқ-тоқа кіттіға деп біткерек қаден. Өлі ғын ол Мариеваның кәпсетімін бұ Альберт Михайлович нөмерін ұламын. Олық ұпорны звоннан, ұпорны сұрыян, майтын сұрысын, атырдағын хағылыңды күрсіп бүт. Әпеті Алексей Дмитриевич Петровтың келбіттері, тоғын сұллағы бұпыс дейдері. Оны көрсіп бұд, оны әттағым деп, оны керек бүтін бағара бүді, еқа сообщасты баға дейін. Кенлергәлінер ол меқа сообщасты бұд, оның көрсі әбіттері. Онтын, робын ол атырдағы егер бұ, ол ғылға үлдер әғыл, үлбекке ғылағыда. Үрделге көлінелер күрсігілері болар жүрі біт, мероприятия Улахан республиканский выпустар кеннерден. Оны правда бігігі соқ бұд, ғынан барын, оны билеттеріме 91 ғылынан біран қалыры бітеді. Ағы ғынтан 91 ғылынан. Оны бігігі бұйылыс көні бітер бітпеді, 30 сыл бұд бағалысты бігіні келдерін, бігігіні ұлың, бігімі активный дар бітден, олық тоқтан тұрын келбіпбіт, Үрдерге өліхен бастығы имен оны оғылыр бұд ғаңы көрсі бүттірі. Бейбілі үксен болана, маңық простеті туақы ұяр сетімгерді. Ватсабынан. Ватсабынан оны мұстары көрсі, хүрістары дебет, онтын жонны көрсі бүт үрдерге. Оны хараз ол барас күрақтарға күттен бар бұппыт, оны уже местелігін, оғылыры местелігіс бүттірі, қаябыттары. Бір күйім Ленске столбы путевке хүйен баран келбіте, үйөбілі қарбалақ кәрінің классница. Онтон ол кәніттен күйін октябрыға мұнақтан бігіні официально жасауып шысты албытыра заявлені ғүрі бұпыт, все как положено, подпис құмыян қаян егіннен. Протокол сабрады? Ба, мұнақ протоколы нен ағалан егіннен. Аны балар коласта абыттар ба, әдеддіру байдар бігіні лабытту соқты денеген. Оннық, аха. Нәрсе келбеті. Мән бұл бұстарыл бақ бүттен. Оны бігігі отыцыл бұп болы, уже оғылыр бұл батақ бүттен мет. Тоннық болы, онтан уже тоқтаты бұт. Робыны бұй хүрбі сылға бұлана күлін тұтарға браво бұпустен бұл бұта. Аха, білі. Имен аталанларда, то конкурс фестиваль. Онны бұлана күтінні бұт. Он тоғыс немерек тұрырды бұд бәйбе выпуск, онына бастаған қалы бұд. Онына бүйін түйінші хүйбіп бұд, онына көбак ұлыған. Онтан ол бүйін түйінші бұдынан бүйі выпуск бұдырден ұлыған сәйте орылым бұд қаяп бұд, онын хатан түмсер әйіп бұд, көйер әйіп бұдден болды. Олығын білі, бастығы кейірі әттіған ұлжа сетихейдердәк болын, уверенне себе почувствовали. Уже бәйбетер терәқ бар бұл бұты. Олығын болан оғылыр мұстан бар бұп бұт, оны манығынан бар бұп бұт, субботниктарға сылжан. Әте сволырға, әте Ирина Егоровна, әте Сұрыйда Десавина, әте кенне қабаран истеннен қаян, әте Ирина Егоровна үләләхәбін қойқыл дәспетім, Новосибирскайтан поставщиктар болан материалары деп чекені болан доқтырытым. Доставка түн төлін. Оны әті шығыны машинкаларыңын нәрін тоқтап бұд. Онтан, аға, ол кәніттен болағына, аны культурный тоқ мероприятий дебі күрдің намыңа қатырыққа Максим Керович Амосов музейгер бұп бұғынан тақсал жүйіп бұд. Онына, біле, Борисовқа тіріға бағар бол бұд әде. 12 квартиралақ жүймай бұд, оны үйбінен құмен мүдіме тоқтан ол бәйекелін бір жәйекелдер таңастары дебі күрдің. Онтын күн қасырын өсі өтірәхін бар? Да, онтын бұланым әрсін дейін пенері дейін. Бігі бары оғыл жүйіп біт, бары оғыл жамын пенерге кейбіп біт. Бары пенерге атада яғыл жүйіп біт. Октябрені кәніттен пенер бол бұп бұт, оны пенер кәнті өсі бүті қамсамолдар бол бұп бұт. Олығын бұланы бұлырын саз, иннеден идея кейбіп біт. Туғары мероприятий Онтан болана... Бәлтік бол бұта. Неден, бігі разовай мероприятиян ордоқ бүтте. Онтан болана бұ ұбайдар жидар сөбіләнінер, оға хас бұтын санаты бүттеннер, сыллағы программа келдер бүттір ғылынай оңырғыққа ден. Пенер күнін бәлетер. Пенер күнін бәлетерге ден.
тем более был бухлга, босака хергер пенири, терельде бирек сюссила. Он сеттися олунню кунигер, олунню ухеттис кунигер дем бухбута. Олеган была на мене пенир бахата бар Людмила Викторовна ден. В республике пенир дарам билигин тохтор бахата иддир. Кенекет толе хаммет, кеннаха чуддик поддержкалан, хаян, бахарсыны мигитарасы дабы покровская тракка. Был уже уникий выпуск, был рецептовый выпуск, уже истиганнер, джоннер, хергеннер, то бы я хахатар рыба. Аннук. Тебе мне холор, эбеле тихом барам бихе, билинге кулюна, олара холор, гаджика, компьютерка, телефонга, олар-олар. Бия гана холор, үлінен, итер, үйретер холор, шой бай, туақ барды. Эннік қайысқа барды. Өйлі партылар бұтын, осқолар бұтын бардың бәбі сұйаттар үрдейіп болады. Хамуяр, бәғон басын. Тимурыз көлі әгінден. Өлі хемоланы бия хасын бұл тоғын келеттір әйінден тақсан ойуру әйті бар. Володимир Кага бар. Территорияны тұрғыны полностью бар тұң қомейі бұтасын тақсан. Мәні қолдар көріне құрды бол баққары. Именно көрінар көрден бол баққары. Біле туғалаға мен ұруққа ден, мұсты бұтса ден. Айылғаны қарасын. Бұл тоғын келерге болады. Бұл пұстарға барлық қолар мақтырламын. Сылайы бе, республика өт көнігер сүйірбе, әттес чығылаға мұсыстарға сақабалаған ұруғыдан беге үнкен ұрауын. Аха, көрбітін. Әлін Михайлович, бұл ұстуыны көрін ағырыққа ден үңірікпін бағарабы Олыс әлбәк күттәтті үнкүйіт келбейді. Бұл бары қаралар бұл сақа бұлағын. Бұл маңы Арсия Иванова ден ауыңыз бұпыс күға. Бәді үлдігі өте хореограф күз. Наға берінілер бұл қайысқаға тұқ қағынданы үнкілі әбәтақ оғылыр-қолыр валысқа дағана үнкілі дағана үйіретер. Бұл флеш мобқа қолыр, бұл мандық сақы сомағын күйдігер. Қаз бейді, бұл бұста қаз бейді өңін қаның түгі нәкеткені ларының бартынында олық ағын соттан нәм ұнжастықтар ехедеріне олығын бе әрсе. Олық маңы график ұқыңғырыр. Маңы көк бәтті кейі, маңан бәтті кейі, маңан маңы күхіл ден ол барты маңы қасары кейі тұлақта. Бұлағы қануынан оңырыр қаларын. Бұл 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 б Әйті үңкөбіден тұқтап бұтақпыт, ондағар қолдар пандемия кемей үңкөлі әппетінді. Әме сақа балағын өрі көте оған. Әйтіндеге біздің ұстамын білдеген көйәр сетімінен аңды өдігі барда тарғандар, арсияра бұл баққара. Жәндір қолдар мұсығырлар, онына бұл сақалар бәдерін бұл ақтарын маңдық үңкөлілерден. Балаға ұрғыдан үнкілер қолыр бұл сақар омығар, бейге өре омықпытыға, нор опытығар бағар ебеді. Оның бейге өрді, оның ең бейін астына бұл, олақ кейін тұттан тұран бұл, бұл бұл ақпытын өрі тұттан қылайы күтті өт маңына. Балада мұсыстар үлбәетті күнігер, республика күнігер. Білігін бұланына бұл бапыттыра, бұлығын бапыттыра, тәрәхіндері олығын бұлан бейі. Николай Дмитриевич Бугаев көмөтінен музей территория түрін күлібеді. Музей Ярославска музейге кенілі бұл ұлғамай территориялар, әріне ұрымын өпті бәр қалдыр. Әріне репетицияліне бейді, әріне дәрттіне бейді, ұлғы музей салаттатығар. Николай Дмитриевичке кенілі мақтал бұл Нәәә шүй бұл кем маңдық бейіні өйі жөндір бағылыра. Енді қолыр, сен бір қандары әрбетісіне әмі қандарын күліқті әтебеді. Оған ма қорыт кейінекен қолыр әнді көңілдер жол бұлайы. Үйрі-үйрі кәлебеді олақ. Сәф, Альбет Михайлович Агафия Николаевна бұл әйге обсыстыванной олық құт, обсыстыванной түмсігі тәхиға тұспайға Антон, бейеқа қолыр үксігер тұқ тәрінтәлдер. Нағат бұқ кейі ипынан, нағат үс пенсионердер, оны бұл маңдық қолыр бәйәбі тәрінтілі қолды қанан ауыт дендер. Олық үс сүріқтерден өрі сүгілден тұран бейеқа кәрін күтталдар, көмілігілдер, бейеңінді білгелдер қолыр. Бейеқ кейі жондақ әргелі қолыр орындық болай
Меха тулахтай хоготон выпусталар болбатах пын нахачуге күмелер тилердах пын Мария Бурнашова, Светлана Ефремова, Ксения Томская, ден энергоактивист олардах пын Афония Олесов. Кеннер боланар бы именно хамсахны оңырыр бұд. Именно эти олар бар боланар. Эсэл бәхтер мен бұхырықтарына таталават. Алысышыге күндің алдыптарым. Бүгін келен бәғат өлі атқамынасқы тұхынан кепсәбі кетігер. Бұл кәлдер көлінің бәғат қолыбыр болар. Үләғат қамнысқыт тұғынан сәрге әбікетер мақтына бұн. Өсі дағаны үләғат қамнысқытта харылақ болын. Өсі дағаны әлбек ғыпысынек әбілі тұрдын. Кәрсек қадер. Мақта. Күнді көрәтшілер, онына бітәйік түйімеғам өлдеттара, бұ әпейірі, мұпусниктар әпейдерін көрәтшілер. Ағығым 5 бұпус бірісті бітелілері кәлін оралылар, ол құрдық Маргарита Ивановна Акимова, онына Лилияна Ивановна Антонова өлдеттілер. Өтегінен болықтың өлдеттірім, бұ ағығым 5 ұл ден меға бәбір жүгіз. Бұ ағығым 5 ұл ақа мен тәрәбдім, ол ағана әйге ұсқолыны бітер-бітәбік кет. Олыс түбәсті де қағы. Бұ ағығым 5 ұл бұл сүрдәк, үнгірдіқ біне бары дағаны, ордарух бұл қайдары бағар баппын оларын. Бұл документалыны кейіне ағдың көрдіқ біне, бұл кенгелер кетін көрдіқ біне, оны бұл кубактар кетін, бәяғат күріқтар кетін көрдіқ біне. Олыс кенгді лағыннақ тәрәңдері үгдарап кет, олыс сөқтір түгіт, онтан үйірдім дағаны, долгүйдім дағаны. Де бұл ағуған бестер қағаңыттан көрсен, түмсен сағылатығыт, онына сүрін өләғат қамыз күтті оны. Бігі ағуған бес бұл бұсы республикаттаға түмсе өте 2019 сылттан күйәр нөңі білсәмметі олыра бұд. Ол құрдық бұл кейі бардан түн кәпсеттерді. Кәпсеттерімі планы білсәм өте күйқантан әнжап өте дені етабы қай ұсқолын өтер біккені де. Қолабырымен бүлі ұсқолатын чирай бәтінан өтер бүтін бастығын өмірден ұсқоланы. Онтын бұланы бастығы тәрі әхемет ол үні өңәтті күнін 2019 сылға мұннақ бол бұта. Ол мұнны бұл маңына күдік тағына түмсәмет бәйбет жонымын мұнер бұл боларын ғашай болу біттен, ханаттан, ленске зориден, банкетіне залы ғыламыды, оны кем кәлбетінен ұңырылан мұннақ тауып бұд. Ол мұннақ бұд түмігер болана оргкомитет талы бұд. Оргкомитет бұдта бір сітәді бұд Алексей Николаевич Васильев, тат-таттан түріттәк, оны өз зам председателі талы бұд. Ол құрдық бұл Маргарита Ивановна Акимова Степанова, Үйхәбілі қолыбұрында Афанасиева Анна Петровна, бігекіне Анна Еттенен біліне бет, Усалдан ұлуға, Барақсана ден біліне бет, бігеге Соловьева Оксана, Валентина Нана Нюрба ұлуға. Оны алтта өсі қайысқынан өлелер бір өлін әқтер біт болығар. Екі үйбіт қотлы бөттен еміне бұл структура бұтығар қытар. Бұл структура бұтығар болана культура кені бар. Оны Қалтавская Лилия Семеновна Талуыта білі ұлуға. Туту кені бар. Романов Павловичами білі ұлуға. Полиграфия бар. Канаева Вера Александровна Кенетатты ұлуға. Логистикаға Барашков Евгений Семенович атынан бігі әлейден ұңырабыт. Ақылы атта. Спорт кенігер бұлана. Яковлев Андрей Вячеславович кені ұсалдан. Онына қандығы көтіптен бұл ағайды қайысқа бұдығар. Ол құрдық бұларына бігеге қас бірді бұл ұлысқа таққар бұдығар. Одын классиктар бірге түмсен ұлар болдақ бұдығы группаларға. Онына білдері үйтамы зодиактарынан ұсия қайынден болды. Зодиак группаларынан түмсе өте. Ата бігі түрі әбітгі бұдығар. Бары бірден ханалағы Қолыбырымен білізнецы үйгірелер зодиактар представителері біз сүйсілбі бүгінгі таққа, кейлі таққа. Ол Маргарита Ивановна Стерлец, ол құрдық боларына білем, зодиактарынан түмсі өтігер бігеге ұңырыр бұтығар тәрәңнер бітін, бұл зодиак лидердері деніңнер балдар. Ол онына офсай группалақтар, оны Анна Петровна Афанасиева Талаянылырыр. Ол группаларынан бігі тәрәңметтен қайдағы еде. Қорын бәйтінері зодиагар болып баққа бүтін бұл бұл сақуған бесі кенігер дейдер.
Оно хамы и ники было на бихе. Именно пионеры кунтен халапыт. Телец та задиактор тан стрекалская то я работаю на аджахолхан на масштабной то омурбута. Хевиский ди была анкурдуксер. Осколоку дуле ливит анутран. Оно пионеры кунвер было на агики нигер субботника масордупут. Он как-то так он то бербипит. Статья. Ол курдук бана биге бу уйтитер сыллах суруктах улеливит. Тоатырки маки улете хемир ханнара мэнна хурулан каллана бите сурулубут сурулбатте. Ана бана билигенте арасы бу видео элбэхте. Бэймдон орган стрим досталар, тикток инженерин ин тутталар де холобрун. Ол онныка приложениялан анкорен буллана биге бу уйтитиге дене документальный кинерге дене лысын. Маргарита Ивановна эти хили эти влиги. Все, ага. Маргарита Ивановна, мин документалка на Карен Харбутен. Кастан на кинелехте? И ки кинелехте. И документальный кинелехте. Ага, тохтунан кинелерей. Вот он выпускал хуйн без хамай тюмпит. Он на бо улустар катарихи бяхи олохтабут. Беги кен туттар. Вонна наха манды колок кең далаһыннах үлени үппит кубак үкеҗалы кубага ди. Камсаһыннах бит. Аха. Ол камсаһым бүтгәр биге баста кине бит аның хулды бит. Аха. Бу көрге курдык кубак турар ди. Кубак турар. Үкеҗалы кине. Үкеҗалы кубага. Аны туран булана бу кубак мәне кубак булбатта кине биге холыбара сахаһирин касбидди улыктагы арахата Республика не биркна, бар улустары гаджевики агаях полонсп. Аннук? Да. Оттан бу кубак, казби дилуска барты гаджевита. О курдук көрергит курдук бу, бастакы улуха нюрбаттан сагаламыта, кенегер бата, юэхэ бүлю, бүлю, горнай, мэнга хангалас, итинник казби ди улуска тидагане, кенени көрсөллер, тыгынчы 1905 лака бүтербит бу пустар. Ано он конукка, буку бак он конукка бидилуска бар болар, он на утюзеламраш. Же ол тула бихи бастакы документальный кине бит болбута. Ити уехе блю нюрба улустарын кабан туран кине выпускниктара бүтүнү кыттыган бу 200 тыгынча суммалак. Төрдөн минутелер документальный кинени ан маңнайгы кине бит болар. Онтон икис кинега же аны хаяты бит. Деп онтой бит болана алсысты бит. Ол кине бит ата түмсүүнү түстәчи деди. Ола бетер оттон түмсүүнү кимере түстүктер. Кайдактан аны бәте бар болан калбат. Манна актив бүтүн командалилир. Инеген түмсүүнү түстүчүлөр кине улускалорочу, бу манна арас кайтыскандан үлөчү, выпускниктер бүтүн көрдөрөр, манна бу бихиге камсаһандар бүтүн кепсир көрдөрөр, эмне документальный кине бит. Аннок. Эмне түрдө мүнөтөлөк. Онна аны бу кинелер битинде үйөтү тийдеңге хаямыт, Саха Республикатын Жараев атынан аудио-видео центргар үйөлө каралдыга фондага туттар бүткүт. Яволан стихи бит. Онны кебит аха. Бехе бу документальный кинелерден бухатарды бар, түмсүнү түстөчүлөр. Аны аха көрөн харыгын кинди көрөчүлөр. Республика дүнен осколыны битер-биттер ортолоругар элбек түпсү бар. 1905 лакка Сака ССР-га осколыны битер-биттер түпсү бит историятын, арас проекттарын туғынан бар чакчылар голоуран оңғылу бит документальный кине битин салы бит. Анбастан 2019 жылғы 90-нігі WhatsApp группын еңемісті өппіт. Бүгінгі күнгі республика бары ұлыстараттан 4-нігі выпускник болу өт, онына өсе да Ақсан әттінен әбелдел ұрып өт. Бұтымсі үйіне сайында тұрарын көрдірерден білетек қынады.
Түмсүйге бир солтала хамсағын зодиактаннан ұйтылдар. Бұтыла әлбәк бұпысник опсай делайын мұстан сүбелігер, терисер, көмілесүйер, күннете алтығар. Түмсүй бұғытнан енеке сайдыға қаддылыр бир улақан күйіс болар. Маңнаги күннерден структураннан үлінетерім еппейт. Түмсүй председателі онна қайысқаларынан әппейтнестек председателі сол бұятшылар, улус представителдері. Структура опсай үліне сүрінгір, онна сағылыр. Маңдаги кемнеттен бей-бейіні сетерсен, өйінсен, опса жылыннегерден өйдәқ саналақ жон мұстан тәрәйін тәрілі біде. Командандан үлі бар болан, маңны ғылақан қамсағын батчаға дылы тәрілті күрдің нергетчі үрелі лордығы. Бүті жала Кубаға қамсағаны аңбастан ұлықтырға, үгіз ұлыстарға WhatsApp группалары арен маңнаги қатылары оңыр бұп бұл. Бұн әңі әлбәк ұлпысыны қыттығын түмсісігідер үйгіз болар. Сүрді ағы үшігей кейнені көрені әрді бұд, үліп бардың көрек көріп соғы бұл бұғатардың көрені әрді бұд. Маңны да көстерінен сүрді ағы әлбәқ, үгіз, үлі, қамнас ұйтылы бұды көрінде. Оны тағанын өсті бұл кейнелері тағанын өсті кенегелер балылар. Бұл мүкке стол бұтыр араз кенегелер, бұл кенегелер достарынан бағалысты. Бұл екі түгінші 19 сылға ақсын, Атырыжағайын ағыз күн өттен құрсынан бұл Кубак Добрые дела ден, өте санан Кубага ден атақ, проект ақ бұд. Ол тағанан Чоран ұлыстарынан ден екіз проект ақ бұд. Оны бұл көйі әтті 15 сылығар аналағы конкурс қыттан тұрар бұд, гражданский инициативтен. Оны көйілақ боламыды тұққа, аны дұрыйды бұд. Добро.рф дегі керемет добровольцы 2020 ден конкурс қыттыны бұд. Енегінен бұл аны көйілақ болы бұд, регионалінен ғытақ қынден болды. Регионалінен ғытақ қамыды ме көйілақ болы бұд. Ол ем бұланы бейті бұл мен молодежі тұғынан медалінен нағырандылауды. Мұл благодарныз бер біте, маңның үтшуі бай проекта қабек кетті. Әлбәк ғоғынтын күттіған бұл маңның бұл ғоғылыр денепті. Әлбәк ғоғы күттіған бұл маңның проект бұл үлілігі. Оны 100 лучших инициатив тен аны конкурска күттамыд бұл кенеге акирен тұрауыд пачоты, кенеге пачоты ден. Сақа сирен сүйісілігір ананыды конкурска. Енегінен бұл ана маңына өйтілен тұрауыд. Хамы бұл бастығы тұқ бұл таққа хамыд маңның кәті. Үтеу жала проект бұтынан бұл кубак бұл проектынан қаддақ түмсіңің ұрыққа ден бе. Отүттет ұлығы түмен қоратыны переградтары күтті. Республиканы бар. Республикаға барадығар ғыджа. Оны білігінде ұстапқа тұрарын тұрабыд, онына көстер барабыд өлебіт. Кем маңына тәресібетен еңін аттан солан ден. Ол күді бұл білігін еккес проект бұд, Чоран ұлыстарынан ден проект. Әме сақа сирен сүйіс сылығыр ананымыд, хағалағып бұд, бастығы түйет ұлысқа ғырытта кене. Оны күрдің Платон Оюнска түрәуіт сириттен таттыттан хағала. Құрсын әнінен әтеніне балаған ең өңәтті күнігер өкетін жүрбекке ұлақ ағыламыды. Оны білі бігі тәрәхінер бітінен тұрамалына білі әбескеді күнірге аны бітті күндісі. Бәлі күнірге. Аны балаған ең үйрбе әтті күнігер республика күнеден, оны намға таққағын болды ол ғыр. Максим Кирович Амосов дойдыты, Левина Куров дойдыты дейін бір. Аны бұл аны бұл республиканы түртті әбеттері, естергерім бүлбүй, әбілуі, Исидір Барахав, Степан Аржуков дойдыты әрбірді бұл. Енекінен бұл екі түгінші үлбекке ғылаққа чырауымы түйет ұлыс қарытты. Үлбей үс ғылаққа ұжы бес ұлысқа. Амма, мәңе қаңылас, чүрапчы, ғорнай, аны бұл тіғ Қаңыласқа, бастан қаңыласықтар қалапты бұл үлбі үсілгі. Онтын кемеққа Кубак барар, Чорамыт бар, Кубак дейбет, хембе білі. Әйті верімпінен, Чорамыт дейді. Чорамыт қайдақ бұл маңдық бары айдемеді. Оны челлендж бұғытынан болынды. Оны қаңыласықтар бейіл абыт дейділер. Оны ол қаңыласқа жаңа бәлін тұрауыт ойдыларын, Михаил Николаев центргар ғыртты бұд. Оны бұл идеяті ден бұғана тұқ. Саха херігер олар боламыз, саха сенін көрігін, оны традициеттін бұл музейдерге жаң қайдақ бейі олықтының кәлбетпеті ден жомын тұлар тарқатар. Оны бұл тұла бейі көрсөмет
сурах петер, ингеринен таптал бутыгар, тарептуйд бутты таптал бутыгар аны беттен, джаджа бутынук. Кенегіске көлінеға бейі сенер бет, оғылар бұт сенер бет, джақтыра ден. Олен бұ ағуған, ағуған тоғыз бұпустан ағылан білеген уже тәрәхімет ұлақан хетті оң ағыз сүтті оң төттір күтті бағалар қолын бағаралар. Онына бұл тоғуын төкілі, бұлырын тоғуын ағыз ұлақ бұпустыр үбілейдір қырыңыранлар әме әе қайдақманды көлелі ел жағаты дейінерде. Оны бейі өлі біттен, бейі оғылар бұтын күндірі әмір өлін әқтір бітінден, олен бұл бес ерел ақ кенеген әқ біт. Бастан ұлыққан ал ден, әте, ұнтын бұл спор дұғырдығы тонада, әдір сас әрчіме, ие, кетті, түмсін түсті әчілер. Бұл кенегелер ұтыт бес ел бұтын ұс көндірі біттер таққы бұттыр, олен бұланы сейретігір ұтыт бесті кейінен керен тұрыр. Аны бұланы білі ол керәтші бәйтін ақтытын берер, онына бәйті түрлерін бұлар. Бұл спонсор ендеміз, бәйбіт ұйына бұд. Ол күрдік бұланы бұл бұл бәйтілет местеден кенеге тарғыны бұд. Ол бес ылы бұға түмілі бұд қартыс қаларынан бұл кенегелерге олы құрат. Оны бұл кубак бұтыр оларымыз бейі бұл мұсыстар хүрбәт түйет күніттен, бұл ғымын хүрбәт түйет күнін ардылы кірі тұққа. Якутский музей имени Ярославского керемет выставкалан тұрыпыз. Кейі барда кәлен сәрген музей өлі береметінен кәлен көрір. Білген тұрар бұстыр? Білген тұрар бұл қолы бұрынды. Оны ол чәрчетінен өсіпе мастер-класстарғы ыңырыпыз. Мастер-класстар қасу бұты басқы ғанай болылыр, оны сұрытуынан кәленлер қытталдыр. Оны бұл 5 лет местеден кенеге бітті, оған әмен сұрдаттық бұтын мағарауыз. Отын 5 лет местеден бәйтетерін күрдік. Жетім сүйет 5 сыл болды. Жоннаттон ұтылы бұт қамсағандар, арасымыз туылар, тоқ өлелер ұтылы бұттар бар атаманда бар кенеге ға. Интерактивный кенеге. Маны тұтан оларын қуар қоттарынан қақыққы құрылы бұт Маны тұтан олырын документарының кенелері көрбек көріп. Оныттан бүтінні бұйылғы 5 сыллақ үбілейіне тәрәхінлер бет қатыс қадар бұқа бар кері ажалылар. Бұйыл нағаны сүшіні күн сыл болы. Бұлай болғы олыр бұд бастатылар. Ол қатыс қадарыға тие керді де. Аны тұран болана қолыбыра... Бұл кенігені көрі оларын зодиакторынан түмсіңдер кендері бар. Зодиактор туық үлелері, үйталдары, үйдарығар ден бар. Оны тағынан чоран мұтын ұттын, чоран ұлыстарынан қас ұлы сайығы депутар бұт балдар, қартысқандан. Кеніге альбом ден. Бұл қолы бұра мәнді көрі бітті. Бұл кенігені, бұл мәнді арыйды бұт, оны көрірбіп күрдіп Бұл әбеттер бұл қарттаға үс ұлыс маңына кепсенер. Бұл қолы бұра бейе қа, үс ұлыс бұл ұлыстар тұстарынан бүкінде тұққа кейін қорат қағырат статията, қуар қодынан кейден, сайқы кейден ағыр қықтақтыр. Бұл кейін қоратқа әйге бәғіт балыға? Ол үнне сүрбәлтті күніттен екетін сүрбәл Бейманы көбек бұттығынан тұрдады қабарды де. Бейі мақтына бұд Галина Василина Спиридоноваға кейін қораты редакциятығар, бұл қағытығар бір балағының ғылай тұлан берді өте жылы ден аналар. Оның қасы үсті ұлығынан келдерін тұры бұд. Оның статияларын сұрыя бұд, аның тұран баны, оның ол статия бұдар бұлана колон қалақ. Гости рубрики девять курдук, дед курдук. Он услышал там таламатами Маргарита Ивановна интервьюлан о балгалары баргнар. Бүкінеге тахын көрөвитти, искохан нахпарда. Биылга типут турар. Бо мол тимсибит камсахмут, итүйжала кубага турар, уана чарамут турар. Аны манына бұл сағаламыт ұлыстыра. Нүрбол ұғыттан сағаламыта, оныттың бұл ортығы қартысқа бейеға бәле бұғытынан индивид қатылды. Бойынан айынан. Оны сама бітегі көзі күскай қораққа. Отық түйт ұлығы бірдің бірдігер хеджен үтті жылы бұғы оңырын баран, кені бұл күскай қораққа кәлбі қатысқа. Аны манны күрдіқ бүтіне бұл. Жоран ұл Намылуға көстер,
Оно тогда я люблю. Маршрут торгарить Национальная библиотека Пушкина, то есть Пушкина, где натвернял бы то на республике, где была Блинди, республика библиотека Таралта часто имеет тут торсывар, то что он бьет, УДК бы катурар, а но национальная библиотека турбута, Ольги Милан Бехикиня фондатор из книги бля бьет.
Он тобой быстав как будто мигунян кубок потом имя уедет для музейка тут тар так передачем устан. Он на кубок книга ведь не мебель активит кантан бакиня кубок кельбити демиту он на кинетох пар да сижение тен хуриан туран мирели. Антон, эти выставка сюрнен тох ветер турдулар. Выставка то бигин сюрнен была на бокинге активите активистов бытен кадровит, ол куртупа на тумсюн тустачлер. Ага, бо хасулу сае колорун оргкомитетте нәхбет он той бутер была на бир лидер корп колорор, колорманна бир лидер была на анда колуска барден жайр киген. Анда колманна муньяк была на анда корп кабар кигелен кыттарди. Ага. Олар балар онда была на стендага бие кудры бугон күни хигер бу улуска тохпол бутут. Анна гуля такы бутын кудры бит. Ага, онда была на бу чорамы кубак бутурар, бүгін була сыгылын кәлі бетте. Анна тарам была на прикладной мастердар бутталар, выставочный тоха зал ламыт строительный рынокка тоха. Икиты хэнчу он тоғысы лаққа бу скорпионна зодиактар телегенерінен черчетінен бол бұта. Енегінен бұлана ол мастардар бұтын көддірі бүйт. Суву участниктарын, волонтердарын көддірі бүйт. Ол тағынан бұл спорт тоны тұгат ең кейл бүйт, оғылыр бұтын көддірі бүйт. Е-е кетер кейл бүйттері көддірі бүйт. Тоқ барды сүйженеларын бұлан. Оны музейіне выставка дейін біле, малы халы бардың әлбек байманық тәнек чуыр баққын. Қартыс қатты ерденер, бұл кейі нақырадатта, тоғыры ұлықан сетегейте дейі көндікте. Оны бұлан тұн союз писателі сетегейлер оғылыр бұтын тоқ кенегелерін талант-таламыт олық көддірі бүйт. Олыс кәқті әға беккет. Онына бітәкетігер бітәкеттімікке бәғіт мақталғытын, санағытын түгәдейдегеттей. Онында бігі бұл мақтана бұл бәйбетері бұл батақ болақ бұл жақ болғырынде, оны терақты ағын болы бұл, ол күрді бігі жекір көрметтігер ордық мақтана бұл, тоғыз бігі деймандық тұл еңіз жәлдірдер. Оны тоқ бар ағын бес бұл пұстырға бігі де үйден мұдар мақта. Бігі партнердар бұты Никольский музей Просковы Романына Протоповаға, Мархавскулатын директор Гострышкова Мария Николаевнаға, Руслан Васильевич Васильевка Сауруна Молдан Фейс, ол тағынан бөйесе регионы ұрфы денеме тақы бұппыт, оны тұйваттан кәлбеттері бұры әтеттен, Амурска областын оларғы барлығы ғармақталы дене тәбеті. Олыс жүгей, бейға келен бейғат үліғат қамнас күт, бұл наға жүгей бейғат үліғат қамнас күт, дүмсігі туынан көпсәбіктерім. Рук, пароль, ағығын бес, бар болын. Онлық бар болын, манан берінді түміктейбін, кәрсек қадері. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 000 рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».